boa tarde. Haunenarang Anabela Marquez, hanesan konsultan Saudi iha keli, nomor sa servisu iha Hospital Nasional de Valadares. How atu be nasara explica pituan kono ba konseptu Saudi bahe ita. Duni tuir Saudi Mundial nia definição hatete katak Saudi ne hanesan kondisang ida nebe sarah halo ite ne jasmania, rohania, nomos sosioekonomi. Si quando hanesan ite ne jasman ite ne fiziko nene ladun Saudi hodia antau halo ita be nasara moras jepru ita ladun descansa hodia antau ida nene afeta ida baita ne Saudi. Depois ita ne be rohania ki ita nasara ladun ba igreja ladun gereja ida nemos impacto ida baita ne Saudi. Netuir definição Saudi mundialnya. Depois ita ligação ho ita ne vizinho ou ita ne be mang ala ita umalarang hare malo ladun de ita ne social ladun dia. Tau ida nemos problema ida baita ne Saudi. Depois pontus tolu nene ita be nasar completo na mai be ita ne ekonomia la dia antau ida nemos impacto ida baita ne Saudi. Agora também dane ia faktor ne mak impacto ba ita umana ne Saudi. Primeiro mak anin, segundo B, depois terceiro be nasara hahang aihang no bebidas, depois 4 balanço emoção, depois 5 be nasara exercício ou esporto nebe rotina, depois descansa hodia. Faktor neng nene impacto baita ne Saudi. Neduni how karakusa ita precisa aning gala. Sim, precisa. Iya, agora ita sara B ita precisa gala. Precisa. Sim, pasti ita precisa. Tambane iha 5 fonte veneno nebe nasara veneno 5 fonte principal veneno nebe tama ba ita umana ne isin lola. Primeiro mak nasara B aning. Primeiro aning nebe na kono ho poluição. Exemplo ita iha dilarane satang kalau motor ne sir halo tu kanal pot halo nasara husik besu arne sait makas antang ita sirane beke iha halo viagem sirane ne mak sai be ita horong tama be liusita ne inus ba tumba ita ne pulmang antang sai problema ba ita ne pulmang kecuali ita sirane beke helaiha foho mate biang ne ba sirane mak nasar fresh kono mes kalau ita helaiha dilarang yang pas aning la fresh kono so tite he timor pabrik lah ya may be motor kareta niya suardet mak rairahon sirane mak aning ladun nasara be nasara fresco. Pois B ita precisa B gala. Precisa. Iya, precisa B, mas B agora radau ita iha dile uma vizinho ba malo. Dalam rumah ita ne B posu iha okos sintina iha lete. Tau idane hanoin tok B quando sulitune bane be. Pasti ida betun mai antang ida be posu ida be nasar terkontaminasi. Satang kalau ita fakar B basic be ita ne be posu ne lamos hodia hansa ita fase ropa rinso be fakar ba sai polusan ba ita ne be sara ita ne be nene na konu ona hobe kimiko. Satang kalau ita agora ne ita sosadet aqua na atau aqua nene emase tau be sara
ai moruk ida baba parhodi dura nasara benene la bele ular. Masa ita ne beba bang kalau ita konuturi halio semana ida sai ular ona kala. Sim. Ata tambe serma aku anene tau ke leormos aku agalan serane tau ke leormos la ular. Tamba ema ujabe nasara ai morok. Nedet be nasara terkontaminan. Nah, pues tercero ai fuang no modo tahan sira. Yani semak nasara be bye seba belanja modo modo ihabe tia leba sira ai leba onasa tiu modo leba modo sirane sema se sosa modo. Ya bara kasi dilarang kali mayoria mau basusah ini ba. Tahu idane kalau quando ita baso sa modo ne ita so hili ida be sara be kaber ka ita hili ida kuak Jadi ada kabarnya. okay. Akara ke explicar sana animal ki kuande la koi hang na modo tahan ita ema kan bahili da kaber mebe animal ki kuande ulat ne la koi hang na modo tahan ida be kaber ne tambe sera kaber ne iha veneno ida ne hang ne veneno la ya tambe dane ne be ita dalam rumah ita ema ita hili sala animal nyal na sera hang ida ne ba tamban ne veneno la ya ida ne satang kalau agora ema toos na insira quando kuda modo tahan hakarak bapa be modo ne fresco buras antau ema tau tambe pupuk ne beke buatan tau kimiko iha modo tahan na iha ta ita konsume nafatin tambe ita persija los kala ane don tambe ita iha toos la iha depois buat sirane nebe ita hakarak kalakoi baso saya agora iha ida tam iPhone sirane iha supermarket ita tama ba fresco hela deta ne sira uja saida ne tamba sira tau ba geleira se be hareba fresco no sara dura na fatin ema uja na sara pengawe nedet ita konsume ona na sa tambe dan ema be na sara sugestão suzere ba na inhira atau nune quando sosa iPhone rumah iha supermarket mai tem que ser fácil se lai kuasa ite ninge kulit ne odino ne par sara livre ituang husi bena sara pengawet ne depois nebe sira nebe iPhone no modo tahan nebe importa husira livre mai supermarket sei dura na fatin tambahan sang ngaw spikane coba itanya itaku husito oslaran mai raitia iha meja lorong ida sayo nasara Sai kino baru dodok tasa krasi. iya abe nasara idane la frescona Sim. agora idane ba ema tau na fatin tamba uja pengale terus cara ya agora ba faktor be nasara 4 principal veneno ida tamak ai moro ita di comunidade sira agora nene lakoi ba konsulta iha doktor langsung basosa ai moro bintang 7 paracetamol iha be nasara iha kios depois mai hemorase sa pior liu tamak bate a konsulta ai moro la hemohotu pasa tutang hali bani maluk ida nebeke moras atau mai husuban sira agora ida nene mak halo ben nasara ita ising sai veneno ba ita nation lola padahal ema doktor sira bem kalau for konsulta ba ema kan ema pasa ai moro depois dalam fo lorong tolo haruka hemu lorong ida dala tolo dader media kalang depois dalam rumah dader o kalan dalam rumah haruka lorong ida dala ida se quando for lorong ida dala tolo berarti dade santu kone mediane jam 12 pois ke kalangnya tukune atau ida nene oras hanesan oras neng agora lá ada ita umana o ita komunidade bye hasane hemotia ohin jam 8 foi hemo jam 12
hemofali dalam kalang ne kalambot ma hemofali antang ninia be duração hemo ai morok lahane sang ona nia sai veneno ba itania isin ma ita hemo ai morok la aus dia mai be malah aminta pior lutan também daí mas dalam mai mabalun sana hala fiar doutor sira hemo ai morok mas nunca mais dia também ita maklatuir be regras idane baik ke husi doutor sira fo tambah doutor sira ne hanesa media sang mai haita laos sara sirane hansa maromak mai hatene tena botu mahita jadi tabba ita explica tu iritane cronologia moras ninia duração tempo depois ita hante ona saida mak moça hansa ita explica esclarece claro ba doutor sira baba doutor sira bele passar receita tuir itania be hodi analisa no passar receita tuir itania be nasara moras ne be kita sinte la bele foi mak lorong ruatolo ita dehan keleor teone ita dehan foi lorong ruatolo antang siramas pasa ai moruk tuir idane ie sara ne eduni ita akhirnya atu halo tambah ai moruk ninia risko nene bele afeta baitania foie aten rins tam organ tolo ne ma quando problema ona antang exemplo ma paracetamol kalau quando ita hemusala sai be ita sai moraskino se kona ita hoja nene ma kita la bele hemu ai morok dia kliu betul ita bak konsulta hasur dokter eda depois ia tan iha material sebalu ne beke ninia dura ne mau jasa exemplo sara sasang balung ne beke masara hokores oyoin exemplo mak fanta kalau quando ita hemu nia semeang na fatin haita na ibu los kala kafe metang sa wabe sara coklat ita hemu ita mine ne korsiro ne ita lorisai migala balung iya hansa sakarik hanesane mai kafe coklat besa Coca-Cola nai hausinti ba sara atu safari gatu saira musita mine ne ita nunca miho kores idane se quando ita miho kores tirana na então ita iha problema itu mbahitanya rins nemak dalam rumah hareba kor coklat kor meang nah kalau emak kor meang berarti miho rangon nanti ne problema no ninya be mi dalang coklat nia problema no bahaya ninya be rins rumah nemak saitian sana mes ita emane be ke mine ne tenki ser kru hobe nasara mos la satu bekor oi também dan emak kita tenki ser hatene katak au kita hemu sala buat rumah karik mak buat sirane mosu bela fita bahaya nemak tenki ser tuir reseta dokter sira pois ida ita imagina to kalau ita hemo fanta ko hauba sintina kik la miho be kor fanta mai be mi bye berarti kores sira ida be ohin ita hemo ne iha ita tama lipsita ne pun tumba to pasti babeli to na hitanya organ rumah tau tinamba tinang nune helade sai da baita nesin sai veneno baheta nesin harita belehemu buat sira kores oi também dan ema ita sarankan se bele ita satang kalau ita siran ya beke husiki kuang inang amang fona susubeng ita konsumo na kimiko sira antang ita nia isin lolong nene minia be imunidade ladun asona também ita husiki kuang ema fona susubem buat sira susubem buatang ne antau hahan sira ne beke apalagi inang aman sira kalau labar ki kuang sira tanis langsung bat sosa ciki sosa cemilang sira ne mai foha bosok labar sira atau ne pernonok mais lahatene nia rasa kria moras bania on rasa dan oke ita continue kali baida B5 ba ikusliu principal veneno ne mai husi naan ihane sema gosta hansate iya ita buat ita hoto hanesang laos tambah gosta tapi dalam ita tomai hahang sidak tasak ita basosai da instan sirane maina ta nah anda rama sate buat sirane agora mas be hakara kasa sate ne de ita kalau sosa sate buat rumah ne be ke tunu ne risco botona veneno aslos tambah sera bayangin
ema tunune tau ahininya suar saiba babeli totona hosinaanga. Ita konsume gosto los. Mas tama baitene kablara saitia veneno ihalara. Tambe sera ohing hanesan hawis pike primeiro kata tunu metang itahan belum tentu ita sintina ho metang siran lai hato. Antanya proses itini sin lolong nya beli tona hitani organ balu ne bekini la belesai. Se husi tempo ba tempo antang itani organ tambe sera dalam itani isisirane todan. Ita foi halo buat ida toba hader mahana sang emang baku ita tambe itani sirkulasang rang sirane veneno takameting ana. Iha itani silorane itani pembuluh darahnya kikuang iha. Sekuan itani pembuluh darah mos antang sirkulasang la ahor dia kita toba mos dia ita hanasara itani isim la moras. Kecuali ita halo aktividade dan nebe ketodang. Tambah buat kimikus sirane. Agora ya ne sate nebe kita tuno. Ayam potong sirane. Tambe sira mak importo sirai liur mai ita be supermarket sira sebe balong rang se iha balong sebe nasara ne tambasa uja pengaret ita labele hatenes kita halo be sira ujatan formalin ulu kita lari ke kuledok iha ita nasang timor agora iha be apotek sira no ministerio da Saudi bandu ona ema labele sosauna be sara formalin tamba ema bahalo observasan iha faang ikan balong kahur hobe nasara formalin. Lahare ba fresco na fate na eduni formalinnya biasa ujaba saja. Hodi sona ema los kala. Sona ema de to osteona ita be ema diak mak hang tumba ita nesin lolong iha ita be organ larane sai da kan ita label haten. Los kala. Ida nene mak 5 principal veneno nebe que tama betani isinolo. Okay. Depois ida selo cara que explica ita iha Timor iha mundo lá o Timor det mas be iha mundo conhecido homoras ida sara 80% homoras fuang nomos coronaria moras fuang coronaria ho stroke. Ne 80% sai motivo mate. Nebe hanesan exemplo ihane katak se quando ita moris fofon itania be sara be itania be pembuluh darah mos nene hanesan ne mas ita quando idade hasa dewasa muda itu ang itahan arbiru hemotua hemofuma ho sarahan na ansirane bokur sirane antang harusnya bokur sirane komesa nasara beli dona ihetene be nasara pembuluh darahnya atau bebek atau niat be batak kameting ona komesa itenya be sara sirkulasang rang hetene sin lolong ladun la hodia tambeda nene mak se quando ini bye rona tambah sera madala roma ema dari sambang rona badeh monu hariswati mai matele ne tambah nasara pembuluh darah pecah iha kakutak atau nema kalau benasara dalam rumah halo struk to mate. Beda nene be hakara kalau simulasan ba kolega sira sara coba fotili mangkar. Ya. Pois sara kar liman los kar ba liman idane depois como lima buti buti. How surat to lima mak foi husik. Ida, Rua, Tolu, Hat, 5, Husik. Sara may tabochi rasenti? Rama halay sori mate sori hanesang be soke. Ida ne foi lato o minito ida de ita sintio na sana. Então, emanebeke na sara hanesang acontece stroke na sana. Jadi kalau itanya sirkulasang ladun la ahodia mak pembuluh darah pecah ihaitannya be nasaran hansana nemak dalaroma nasara afeta bahalo ema be nasara materi. Okay, dia mai be italali kata takarak hansai dade nasara ita konsume de kelin bele mai fo solução kelin mai fo solução
honya konsep tu Saudi maka temi dehan CBA ne. Jadi CBA ne sara CBA. C ne dehan cleansing, B ne dehan balancing, A ne dehan activating. Cleansing ne mak masara dehan musa. Ne ma hamos veneno sira ne B bohu hamutu kita ne isin lolong tinang durante tinang barakon. Depois vai hira hamos te veneno sira fofali balanço. Supply, nutrição, nebe balanço vai retanes lolong lá. Depois hotu tia mak aktiva. Fali jadi aktiva itanya selular retanes lolong ne. Pois optimaliza hodi be rola nutrição husitanes. Jadi hansa ita compara ai horus kari kalau quando raine buras antau raine buras antau sida ai horus sida ita kuda ba letenene mas buras mafat. Pasti ita bocira halo perguntas los kala. Halo perguntas da antam hindi hang sara companhia kelim bele fo solução. O conceito saudi kelim bele fo solução. Hamos saida. Apakah hamos hatamat ya kesak baita nisin lolong mak masar hamos ka sara onsa. Nebe companhia keling ihan ya produto atus ida balete. Nebe sara ida nemak bele fo solução. Hodi hamos balance no activate. Agora produto ida benasar hamos primeiro mak naran kino takara. Kino takara ida ne mai husi nazara Jepang. Nebe Dr. ida naran Dr. Kawasuke halo pesquisa ida baiha ai tuasik ne tuasik halo estudo banyak primeiro ni halo estudan sana motor ida quando halai fulang ida tem que ser troca oleh mas se tá emane atu troca hosaida então ni halo estudo baiha be ai tuasik nene durante 26 anos. 26 anos então os tempo ne que badak. Ni halo tia estudo pesquisa bahedane durante 26 anos, então ni hetang kata bele uja nasara be ai be nasa tuasik ne pois ho pohon sakura ho pohon oak hodi be tau hamutuk nasara ho teknologia ne be ke as depois hodi be hanesan sai tradisional ne duni silai ha Jepang nene sara ujadit iha be sara Saudi bara iha nasara ema komunidade be sara Jepang nene ujadit kino takara tambah sera hatene be ema biasa kalau isin moras kan ba fisioterapi los kale babe akupuntur tau daun tau buat cirane agora idane sarang halo pesquisa jadi niat tau det iha ain okos ne hanesan koyok hanesan salong pase makal hatene sa koyok ida jadi tempel ba orsida sa kalang mak ujan jadi se ita hakarak hamos veneno husitanya ulung to itanya kakorok atau ita takamahitanya ain oine artinya ne orsida hamos veneno sirane beku sitane ulung bato itanya kakorok matang sirane hoto hamos supasai hoto depois se quando ita hakarak hamos sitane kakorok to itanya kanotak ita tau ba ain kelaran tambah itanya be kanotak husi kakorok mai kanotak ne kan itanya organ barak makanya ba nebe iha pulmão, iha rins, iha ate, iha pankreas, iha tewan sira, iha estômago que neba hotan takam. Jadi dalam barak nih mataka barak lihan. Depois se ita hakarak husi aing okos, o si kanotak ba aing okos ita takam mah aing ida sara be tumit nih. Takam mah ne duni kalau ita taka tolu idane malah engka pas lita. Ne duni koyokne yang muting orsida ita takaba dadesang ita uja oras hitu to oras walo la nebe kalang ita tutoba mafen takaba dadesang ita manera uja ita
nasara nono tia be tau tia masing depois hodi fase itan yang okos ne hodi fase itan yang okos hodi nune pori-pori loke tuang hodi takaba dade sang ita hader itan isin sirane kamang los hanesang emo fuing kumu ita hoto ita ne isin. Jadi ita loke ba metan nasara hanesan be sama metan. Quando ita loke ba mamut metan hansane antam nia servisiona supasai veneno sirahita ni isin wala. Neduni efektivo ita uja sara be minimo be nasara box tolu to 5 bahasa mora sirane beke nasara kroniko sirane ita uja hanesan box tolu to box 5 jadi iha kada kaisane iha hitung mak iha larang sanolu mai halarang nebe ita uja kalau ita uja takadit baklarang berarti kalang 5 nebe to box tolu to box jadi pues hasa parte nebe kanek ita labele taka ema ising rua labele uja labarik di bawah umur 12 tahun labele uja depois fating nebe bubu ita bele taka baida bubu koto kruing moras ita bele taka ko hodi taka baba para sida nyabe supasai hotu veneno iha area neba ita ne ising kana no bubu ne seton bahkan kangkru mos bele uja susung kangkru fating nebe ke bubu bele tahu pa bele taka terus dari sana ita taka bebe kosida nya resultado sai tiasa. Okay? Agora ita baliu iha klorofil. Ya produto ida narang klorofil. Klorofil nene mai husi Timor Tengah. Nebe ninia be nasar halo husi sara ai ida narang alfafa. Aida aitah aihung ida badakoang mabe nia abut tamarai okosne to 20 sampai 30 sara meter. Nia hodi hola supa be oxigeno sirai okos. Ne eduni vanhira ita konsume. Jadi ninia servisu nene ema nebe ke hanesan vanhira ita konsume ita hemu kanoru ising ida setara ho modo kilo ida. Ne duni hasa labar sira nebe ke ladung gosta han modo tahan ta fohemo de tidane. Jadi ida nene osida basintina mos lancar belemos fo solução ba estomo belemos fo pues nina função nene be fo balance ba nasara hormonnya. Ne duni hasa ba maluk feto sira nebe kansa basic menstruasi dalam musuona be buat jerawat cirane ne orsida normalizati bele lakon I dalam rumah musuh metang-metang iha oin asa maluk feto sira dalam rumah bas sosa fali be kreme oin kose tambah nunen mes la presija da hemodit klorofil rutina orsen yang mesak lakon kaberon depois emang balung hasa sae kareta muntah antang konsume de rutina dader media kalang sidauk hang bele nasara ona de bele sara sai kareta la motana pues ising da disculpa balong kan kosar bakteria iya halo be ising lolong does kosar ne does konsume de tidane I dalam maluk fetosira iya rang muting belemos konsume idane orsida sil nasara lakon depois ida seluk makasa kanek rumah dalam iha uma nebe senhora sira iha nena bele sosa klorofil raiba hanesan saibe sara primeiro socorro siha uma atau nene asa labar sira halai mak monuga kuah buat kroat rumah kompreso idane ora hat orsida be kanek ne dia fitar dalam malaya I uluk belemos au ujaba nasara matang meang mai betamba taok balun sala utiliza então agora abandona mas uluk ne matang meang mas bele tau ba bele dia depois ba malu sira ne beken sansa hakara kalau masker bele ujai dane hodi masker mas dia kalang-kalang kan tau ban yang malera ne bele amenta ajudan sa ema anemia ran laiha bele konsume dane para be nasara
fo balance ba nasara. Jadi nia função barak, mas be ba moras ne be crônico. Belemos nia be halo tratamento bai pulmão. Tapi asa sira ne be ke ohi hautemi nena sa kronik ona precisa aumentamos produto selo pode não é para bela ajuda malu depois nasara agora por exemplo sa balong halo hela tratamento ho doutor sira hemu hela aimoro hemu hobe nasara produto keling nene lai habotida la pengaruh tambah idane kan nutrisa alimentação hebe sara atau nona mas cuma ninya serviço ne kan cleansing ne duni nia hasai tia be kimiko sirane hasai agora ai moruk doktornya kan kimiko ne duni nia hemotea ba nia hasai tia kimiko antang ai moruk doktornya dalam malah dong fungsi hodiak tambah dan emang kita anjurkan hemo 2 jam sebelum hemo ai moruk doktornya makulu kah hemo produktu makulu kata surah 2 jam. Jadi por jumpa sa hemo tia lai 2 jam mak foi hemo fali doktornya ka hemo doktornya 2 jam lai mak foi hemo be nasara nasa mas ai moro kida be doktor ninya reseta ne kan hoto hemo hang bosu tia lai mak hemo ne be idane ita sidau hang ita hemo ona tambah idane be ita hemo tia lai hang tia depois ita selang ita bele hemo lai ha. Jadi lalika tahu lalika be saraninya efek samping nene atau insa nasara. Depois produto ida seluk omega S2. Omega S2 idane hawa tu be sara halo demo mai be hare sara la prepara tambah idane bahwa karak spikaret omega S2 idane halo ho ikan salmon mina ikan salmon ho ikan hiu muting ne iha niuerga ne ba jadi hiu ne be sara iha be tasi okos be hola oksijeno iha ne ba jadi nia mina ne mak halo tia ba ita hare bangsa vitamina sara vitamina mai be nasa ne mina ikan ne duni banhira kalau ita kuando hemone ni hansa ita ikan matak ne ita han ikan matak nya jadi halo hoidane ne be sira idane ne ninia jadi produtone mai nuergia ne duni sira ne be kan se sofre pulmão sofre foie depois nasara hobestru ne bela ajuda teves consume idane se quando sira ne be ko sofre foie bele hemo dader media kalan nasar sidau kan hemona bele kroniku berarti hemu rua dalatul lorong ida asane depois hotu instruksirane mos bele mai be kolega sirne be ke estudante darma estuda haluhador bele konsume ida nene baba per bele be amenta itanya IQ itanya matene jadi harus itanya hanuin nene servisu nafate mesmo sa ita kan kadang kalang watoba be nasara dari sang nene itanya hanuin lakon mai be ita bele be itanya memoria ne laon nafate jadi bele konsume depois ba inang ising rua biasanya ema inang ising rua ema bandu para be sarla bele hemo ai mor mai be bele konsume omega S2 hodi ajuda inang balong kan hiperemesis halo ain bubu ising rua balong kan halo ain bubu sira bele konsume idane depois balong kan dalam rumah bebe moris mai prematur kilo lato fulan sidak to moris nantang konsume idane ne baba per bele hodi ajuda tambah dalam rumah ema balong ain bubu bele ma sofre tambah fuang nasar nebe depois ajudamos baya bebe ninya kakutak jadi kalau abang bayro emang moris bebe ne moris mai matenek lahalema jadi ami nebe ke halo tono be tratamento ba sara inang ising rasiransane laba bebe sirana ami biasa moris mai bolo be anak omega S2 tambah matenek lahalema ne duni sara efektif lahalema baba patambane suplemento laos ai moro nebe ita hemu vamos ninya benasara efek samping lah ya malah ajuda hotu moras nebe ke dalam rumah ita langangka orsida bele ajuda fali bang ida
Depois iha produto ida seluk mak spirulina. Spirulina ida nene haloho be sara alga ganga mikro ganga ne duni nya bele fo energia jadi basira ne beke hanesan fo indi aku simoras ne bele konsume be sara sara spirulina idane atunune par fo be na sara nutrisan balabar sira ne beke hang la hatene ising la dia o na sara mabe idane bakang krumos na sara bele. Depois ida seluk activating kono pa gamat nene iha oin tolo gamat ne haloho be sara tripan emas na sara be emas ne duni ine iha Malaysia Malaysia ne duni iha gamat emulsion iha gamat Vitaplex no iha gamat Vitagel sa gamat emulsion ne bastira ne beke hanesang sofre nasara ramida bele konsume rutina idane orsida sara hotang tensang dalam nasara bele konsume idane orsira ne beke sa uang lai tinambarak murisa mutuk uang lai bele konsume rutina idane ne jadi orsida be regenerasi sel belemos emane ko osfila falemos iya sira ne beke sa idade avançado ona mabe konsume terus orsida be regenerasi sel jadi nia bele na sarang sa oi nurak na fatin depois sira ne beka sa sofre estômago o nasara bele konsume gamat Vitaplex ne baba par sofre estômago kida kronikona bele konsume gamat Vitaplex so dinune bele ajuda baiha parte estômago yang kroniko sirane bele dia bahya gamat Vitagel nene ita bele kose ba ita nesin lolon jadi tene kulit mateng sira bele nasara regenerasi sel nya bele dia iluka bakar ita bele tahu ising katar vitar ita bele tahu ba tambah sida be buat metang sira flek metang sira nene bele lakom itu ta kuando nasara dalam rumah sira ne beke hanesan ising rua kan kuir kabung orsida kabung be makerek fale bele kose bahya dana bas orsida bele dia pois sa bajer rawat fatin be makuir makane kose idane bebek orsida ni regenerasi sel lakonte metang nelai idane bahya nasara pois basira ne beke hanesan emane be sara be ranmidar biasanya kalau ranmidar ising kanek nunca mais cura quando ba hospital tem que ser amputasi a insurance mabe quando hasa consume produto keling idane la precisa amputasi mabe halo tratamento ba kanek na beke ia pues rutina consume orsida nasara kanek na mesak dia na konufila fale dalam ma balong to ular tiana mabe ita bel halo tratamento hoidane ajuda ho produtos sara selu nanti nakon filafale na ularna dia nini aing ne dia filafale balong tobe aing musang konai ha aing karek aing be fuan sirane lakon teona mak ang mai bekan idane bai halo tratamento sa dia depois produto seluk ne ita bot sira bele sara hare iha na sara list nene bahia produk top niya ita bocira se nasar comprende di akletanya. Okay, dan emak ba konseptu Saudi keling niya i hana informação kono ba konseptu Saudi niya makna e obrigado. Nada, obrigado mos ba informação nana. Okay. Dia agora how continue fali bahia negócio keling niya. How karak husulai ita sara produto ohing nene sara dia ka dia Produto ohing haurona dia kliu. Okay, dia basta limang baita bocira dia ohing lorong ne mabarak hasuru problema oi bahia ekonominya balong hakarak iskola may be osang laya balong hakarak halo uma may be osang laya balong hakarak
iha transporte motor kareta mai be ita nek bit lato terus kala ne eduni ita dalam rumah how to halus saida maknas atu bele be fosol jadi ita ne necesidade ne bot los mai be ita nek bit ne lato antang ita ne necesidade ne be oi kelin sei fosol sang mai ita kelin sei fosol sang mai ita makan sei ta karak sekolah mus ita bele iha be ninia bajeta depois ita bele selu ita netusan ita bele sarah halo uma ita bele sosa kareta ita bele bahalo be nasara peregrinação iha Jerusalém depois ita bele ferias hamutuk ho ita ne familia ita bele sara be ane duni keling mai fo solução mai ha ita ho modal kikuan depois ho risco kikuan modal kikuan mak saja modal kikuan mak ita daftar ho $25 deh depois risco kikuan mak sada ita la urus idane ba mai be ita iha perusahaan rasikana depois tempo nebe flexibilidade mak saida ita halao negosio ne bahira de la iha horas la iha limitação conforme ita mak atur ita nya benas depois la precisa latar belakang la precisa de tem que ser sekolah saida la precisa idane narang kata ia kartang elektoral nomos iha hakarak no iha vontade ho dihala nede jadi la precisa skill especialidade la iha narang kata kita iha kartang elektoral ona iha ho registro ho benazara $25 maknede depois bele iha potensi ho dihasae itania be morisne hodia itania vida morisne hodia depois bele atingi itania mehi por exemplo se tá karak sa kareta ou tá karak sa motor kahalo uma bele atingi depois ita iha liberdade tempo ita tambah dalam rumah sana liga ho liberdade idane mak iha ema barak family barak mak sidak be atingi dan buka idane mak be sidak ketan tambah kalau ita servisu iha kumpanya ida nomor kita servisu iha governo oras kan kesi ita jadi tempo baitane family lah ya então family barak mak dalam rumah be fahimal tambah tempo lah lorong bas servisu akhirnya be tempo lah ya mai be idane ita liberdade tempo vai hiram maklau kalau memang ita dia domingo hauhan family sira pastiar lah hau lali kahala au be nasar keling lah depois dalam ita dia ita hameno ema atu hasuru atu kuliah kona ba negosio o dalam ita tu be presija produto ita mak tentukan jam ne duni sara mala obriga pues estamos ia passive income na sana por exemplo yang lorong kalau ita serviço ya governo ia masa pensiun ia vai hira ita ni salário ne be kita simu por exemplo ita simu salário 200 mas be ita tamo na pensiun ita simu de 100 sama mas be ia companhia keli ita se ia passive income mesmo ita la serviço teona mas be ita nya be masara salário ne ia hela amen tamma iya bahkan kalau ita serviço antes kerang agora berarti bato ita ida bangsa tamona ba pensiun ita serviço masyarakat kikon bahkan dalam rumah lah yang penting setiap bulan ita halon 400 bifi maknanya tambah ita antes ne te serviço na tinang barak nera mas be por exemplo sa hau exemplo hau tinang sanolo resim valo na ya serviço hospital mas até agora hanya osang minus sela de tambah sera la pasti finkan sai mak iya tamal malaya tamal mak tamal laya mai be sai mak iya beda tambah dane be pasti finkan laya jadi abang bero kalau hau pensiun pasti finkan sela mas kalau iha keling ita hala ona be tinang batinang fokus ona abang bero ito itene tempo be ita hakar descansa ona ya
nasara ita iha passive income. Okay. Após ida selo negócio nebe ita bele wariskan. Jadi, por exemplo, mate tiana hanya uang ida bele continue fale. Kalau misalkan ema medical record, iya hospital. Belum tentu mate hanya uang ida betroka ya turia medical. Pasti nih ba sekolah fali be sara sekolah fali ba medical record maknya bele berservis medical. Terus kala. Também da nene mak sara unico. Agora, quando ita tama ba keling, ita se hetang saudável. Hetang orsan, no hetang tempo, de verdade. Pasti ta buat cira hanya explicação pasti justo. Be keling iha kantor kala. Agora, hakara que explica ba ita buat cira kata keling nini a pusat ne, centro nene iha Malaysia. Iha Malaysia. Depois nia loke nia liras ne, nia be networking, nia be ready nene, bahaya no sanghut hutu termasuk itu Timor Leste. Itu Timor Leste nia kantor mak iha be sara iha be Palácio Presidente nia aitara Klarang ne, depois iha Ministério Finanças nia nasara main. Depois vanhira ita tu hala negócio rumah, ita persija hatene lai. Ema ida hala ne iha experiência ona galai. Ne eduni iha keling, iha be sara dewan direksi siranene, ema sirane beke tur haudi hari be keling nene, iha experiência ona, iha negócio oi, maka mai hodi hari kumpanya keling. Nemak hanesan sira halo sai hanesan group managing director mak Mr. Dr. Daringo. Nia depois nia makan sa group managing director, depois ida tama group executive director mak Mr. Lawrence Yap, depois ida group finance director mak Mr. Korkan Ken, depois ida group general direktur presiden direktur keling Indonesia ninyamak Mr. Nasara Rajisale, Dr. Rajisale sira nain hat nene iya experience ona by multi level marketing oi mai be maksira mai hamutu hodi hari kompanya keling ne duni sira ne experience iha. Depois tambah samak di keling internasional ne, keling internasional ne sira hari siranya be jaringan nene ready nene iha nasang iha mundu toma ya nasang hotu iha nasang hotu tambah dan emak dehang keling internasional. Depois iha tan nasara be keling nene hetang ona be penghargaan hanesam buat tidak kar penghargaan le tetun dan sera ida nene hetang ona sertifikado oi nebe primeiro mak sertifikado ida sara honestidade si internasional nene kalau quando hetang ona sertifikado ida honestidade yang antau negosio nene la bosok. Jadi iha penghargaan oi nebe sira hetang idatang kalau iha Indonesia nene hetang tang apli saya ona be membro apli ne ansa anggota penjualan langsung Indonesia. Ida nene ne artinya satang kalau sira hetang tang sertifikado husi mui nene Islam nih artinya buat sirane halal tambah dan emak ita masara halal sara bisnis keling ita lalika ragu-ragu tambah emasira nebeke halal nos ni kantor nos claro ni kantor nene iha 27 lantai iha Jakarta Selatan iha Gatot Subroto iha Hospital Medistra nene sore nebe iha neban yang mesak mak gedung tertinggi iha be kantor hoto nene. Depois sama ita tutama bakele agora nasara agora iha parte ida nene hakerek miang ne ita bot
itabot. Agora ida fale sponsorne emanebe convida itabot. Laos sponsorne atu foosang atu nasang mebe anesang convida itabot. Sponsorne convida itabot atu lori itabot banebe. Lori itabot ba kumpanya kelen. Depois lori mos itabot baiha ke sistem. Agora kumpanya kelen nia foconhece itabot ba kumpanya kelen se ajuda itabot maka prepara a gestão nebe profissional. Depois, profissional no ia experiência. Jadi companhia se ajuda tabot ho gestão, prepara gestão nebe profissional no experiência. Depois, companhia que se ajuda tabot prepara produto nebe qualidade no único. Depois companhia se ajuda itabot sistema mercadoria nebe ho global. Depois companhia se ajuda itabot konaba carreiras carreiras nebe dia carreiras nebe ke dia. Depois companhia se ajuda itabot for oportunidade atunune itabot bele loke itabot ninia ready jaringane iha nasang hoto-hoto iha mundo tomat idane. Depois companhia idane sara pois one itabot nia sponsor nemos sei loriba for conhecimento baiha ke sistem support system ne hanesan kampus ida hanesan escola ida nebe se prepara treinamento jadi por exemplo se itabot lah hatene konaba produto ini treinamento se iha keta. Depois nasara tabot lah hatene kuliah hanesan hau sei treino itabot o insai tabot bele hambrik ho di kuliah ho ema atu bena selesai neni ne treinamento iha facilita itabot o treinamento. Depois sei apoio itabot husi emasira nebe sucesso ana. Jadi itabot la laon sakila emasira nebe sucesso te ana sei ajuda itabot for dalam ba itabot se acompanha itabot apoio itabot parodi itabot mo sucesso hanesan sila. Depois sara ke sistem nenemos sei sara prepara be material sira nebe hanesan kaseti livro hodinune itabot ajuda itabot ba negosinya. Ne eduna sa itabot lahatin how to halawan sa haw ni laos emang spesial ba negosyo na sira niya libro sira niya kaseti sira ya bele support itabot. Depois sara sistema nebe fasil atu duplikasi. Por exemplo hansa haw kalau iha fatin selu kan kalau misalkan haw direktur haw lakoi para uma satu direktur los kala mabe iha keling na lai heda haw direktur haw hanoring itabot par itabot mas o satu sai fali direktur hansana. Jadi la ambicioso la ya mabe ita ajuda maro baba par sama-sama sucesso iha posisi dan beke nasara. Kalau itabot hansa matene liu fali haw la ya botira malah kebanggaan nasara ita. Jadi bisa saja terjadi itabot fointama itabot ni nebe penghasilan bele bot liu fali haw mas bele acontece. Ne iha real iha. Yang penting ita tuir be sistem nebe ke iha. Agora ida selu depois ita tamaban yang mercadoria plano mercadorianya. Plano mercadoria ita hanesan be keuntungan langsung nene iha 20%. Iha 20% ne sara mais ou menos 20%. Por exemplo, nema marketing plan nene iha plan A no plan B. Kalau plan A nene iha ninia be lucro nene iha sanolo. Lucro primeiro lucro desenvolvimento. Ne iha 28%. Depois iha lucro ida kona ba lideransanya. Jadi kalau ita lidera ho itanya grupo ne ho dia ita sehe tentang lucro ne 30%. Buat lo susi be bonus. Pois iha orçamento ba iha sara safir, ruby, emerald, diamond niya. Depois iha sara orçamento ba iha crown niya. Iha dana
konaba iha orçamento konaba crown ambassador, segundo ita sayo na crown ambassador. Depois iha tan dana konaba senior crown ambassador 1%. Nune. Depois iha tan orçamento konaba kareta no uma. De eduni emau kan balong den sane ai tetama ba ita hetam kareta hetam motor laos perusahaan fo ita kareta ita motor ita uma lai hada. Mabe husitanya servisu nene ni bonus 1% nema orsida be ita sarahetan idane hodi sosa umaka halo umaka sosa kareta ka halo sana. Depois itamos iha biasanya kan kalau emang funsionaris kan gaji ke-13 ya. Iha kumpanya kelimus foida lucro ida narang bonus be akhir tahun ya. Gaji ke-13. Ini masih iha 3%. Depois iha tan lucro ida insentiva hodi saiba railior. Ne iha 2%. Ida ne iha. Depois ida iha plan sara ne eduni perusahaan plan A fo ita 74%. Nini amak 26%. Perusahaan fo ita bot kaki. Agora vai a plan B. Plan B nene iha oinhat. Dynamic fine 9%. Infinitive ne 20%. Unilevel ne 28%. Global sharing ne 15%. Idane hawakar explican sana. Dalam situasi, por exemplo, saya Timor, situasi ladia. Situasi ladia kan bisnis lalau. Mabe iha nasan seluk lau. Ita global sharingnya ita hetan nafatin 15% tambah sara ita be nene ita be bolu dehan sara tambah plan B ita halo 72%. Tambah dan nene be nasara mesmo asa bisnis ita halaona ma ba sucesso na ba titik puncak nene mesmo iha nasan seluk makla ya Timor Leste lalau tapi bonus ita tetap hetang ita tinggal transfer osam bayar pusat taka itanya be bifi ne 400 bifi 15% nih tetap hetang. Oke. Nah edu nih oin sama ita tu be nasar hetang bonus plan A plan B. Antang ita rasi kada fulan belanja 400 bifi. Nah edu nih kalau ita belanja nah ita tengkeser surah di dia ita ne bifi. Labele menos, labele menos. Sekarang kita dah ita hetang 400 bifi kan ita hetang ana bonus plan A plan B. Hanya karena ita surah salah, falta ida rate 399 berarti ita hadire itu hetang di plan A. Plan B ita lah hetang padahal hanya tinggal 1 bifi. Hau idane sering acontece. Ya tinang kotok bay ha September, Oktober, ida Agustus ida ha tu hetang be 900 lebih. Hanya karena kurang 3 bifi, aku kehilangan $900. Medan ini mah kita tingkisar surah di dia. Nah duni sekuando kada fulan kita hetang kita belanja 400 bilaus usang 400 ulai hedam be produk tu ini ya be nasar value negosio ne mak tingkisar 400. Jadi kada produk tu kan ini valornya ihatiana nebe somaha motok mah 400 bifi otomatikamente 200 bifi iha plan A 200 bifi iha plan B tam fulang ida nene ita fulang ida nene ita nasara heimbe simul fulang oimai heim simu bonus det bonus nene sei transfer bai ha itania nasara bai ha itania be nasa itania rekene tambah dan nene mak quando ita daftar ne completa ho itania be nomor rekene odina ne duni plan amak ne ita Sara por exemplo sa ita 100 bifi berarti ita sei member 400 bifi ita senior member 2000 bifi ita 9% no supervisor 8000 bifi ita 17% no assistant manager 15000 bifi ita sai Sara peringkat 15% no sai manager nene ita bela capai 3 bulan ita ne penghasilan bela Sara 300 lebih. Agora jenjang karir mana? Ita ne be carreiras seita ajuda MI da manager ita sai safir manager ajuda nang rua manager ita sai ruby manager ajuda nang tolo manager ita sai emerald manager ita ajuda nang
emanain hat emerald manager ita diamond manager ita ajuda emanain value manager ita sai crown manager ita ajuda emanain sanulu resen rua emerald manager ita sai sara crown ambassador ne titik puncak agora dan titik puncak agar sama kita tuh hetang kada fulang ita iha belukro na ita iha salary na ane mak hanesan permeru ita ajuda emanain tolu halo 400 BV ita mas halo 400 BV antau bulan pertama ita ne penghasilan 100 lebih agora bulan kedua ita ajuda ta emanain tolu ne mas ajuda ta emanain tolu ita ne penghasilan 200 lebih pas bulan ketiga ita ajuda emanain 27 orang ne utuh halam 400 BV kita masalah 400 BV antang kita ne penghasilan 100 lebih bulan keempat maka kita ajuda emang 81 orang halam 400 BV kita masalah 400 BV antang kita sai emerald manager no kita ne penghasilan $2,000 ne besar 2,000 lebih depois idane ne hanesang exemplu iha sara exemplo iha buat nasara iha internet se quando ita serviço ana ita nya bonus nene sai mai persis sana osida hansane sara ita bele check iha ita nya rekene ida nene nasara mungkin ida to iha nene hokara konta hanya experiência haulu fofonga tu simu hanya bonus ne agora how kan sidap check by sara rekening mandiri agora how confirma bahannya how confirma by kantor pusat sira hansa sebelum lebaran nene ami manda onaba ibu cek de ti hareken sira kulian sana antang how informa di bahannya apply dan sana tau obadit bangku mandiri bank mandiri baba parharuka sila print out be bukti be sara transfer husine be mai kan osida ihau to neba agora komik ne hane hato te ha be sara be nasara CS customer service mandiri nyane afoin atu babe hane maksudkan hatu ba cek to afoin atu ba cek emai de cek hane be lista salary tamane langsung kulang sa keling be transfer bonus baya itana emang bonus iya ga akhirnya hau jadi husu malahan prospek vali be sar karyawan mandiri ada asing ane be kebetulan yang mustamo ba membron kan hamus tamo no masawane ke buatne nasara bosok akhirnya hau dan antang senior harerasi idane mat nasara jutado antang lo son hau fiar tonya ita sama kita tuh hetan to penghasilan sana ada servisu ita buat konsultasi ita buatnya apply hodinune ajuda ita buat kuliah sana ta neman nyamos nasara fiarana ne dona sesirane exemplu jadi kalau ita ne peringkat saya usir peringkat iya salary hira penghasilan hira ya internet ita cek ita bahaya ita ne website hatama hotu ya ita ne ID password pas cek ba ita ne bonus sirahira ihana safulang hakir kote hana ba voucher produk kita tames presija sara importante ba suporta sistema ba hodi halao na sara jaringan makna ita tengkisar masara be idanene hanesan konseptu mercadoria nasara phone depois ema barak makla comprende halao nasar negócio idane antang be nasara hetan be lucro ne be la óptimo depois que sistem hanesan suporta sistema nebe suporta distributor keling depois hodi halao sara negócio idane holos atunune bele atingi negócio idane be optimo husi oportunidade idane ne eduni espaço sistema ne simple no fácil atu bae mahoto
fasil ba ema to edonita tingkiser halao segitiga es ke sistem hodia maksada segitiga es permeru maka ita permeru tingkiser iha mehe sekuando ita iha mehe ita pasti kalau ita ni hakarak de atau ahau halao kalau halao mas lah iha betul mas ita iha mehe pasti tak kerja tambah ita hari terus yang sa livro ohing nasane ihaninya beteori mesak pois ita lê livro positivo ita rona kasete agora YouTube kan iha ne duni ita rona YouTube hare iha YouTube otu hodnune ita belato pois ita participa encontro sirane hodnune para eleva ita depois ita tem que ser edificasi no tichiber buka tu hatene ita edifikasi tanya apply downline hodinone pues buat nebe ke ita lahatene ita tichiber buka tu hatene la bele heindet mai lahir mas ita mus buka tu hatene depois segundo ita tem que ser uja produto 100%. Depois panghira ita uja produto 100% ita mos sara bersaksi saya testemunha hanesang dasar hauja klorofil homora sensane ujatia diaktia idana jadi saya testemunha la bede tanonok de padahal iha biblia mas atete de hang haklaken sara maromak nyelia fandia kan tahu ita hetan hemudia ita mas fahet tang fali beten malok sira la bele iha ita de depois ita tem que ser iha langganan 5 to'osanulung langganan 5 to'osanulung para tu halus sada atau nune par itanya osan mos lasai ita hetan tang osan jadi kalau langganan 5 to'osanulu sekarik emaida klorofil sanulu ini abifikan 25 ita hetan $3 3 kali 10 sudah $30 pues 25 kali 10 sudah berapa 250 bayangin dari itanya osang lasai hanya ita bersaksi deh ita benasara hetang tang osang depois ita ne standar ita ne PGBV ne ita tem que ser halo standar PGBV ne mak besar personal grup BV ne jadi ita ne BV yang 400 BV ta halo par ho dihetam bonus plan A plan B ita ajuda ita ne grup ne baba par sirane kalau sira sucesso ita mo sucesso depois outro dia ita vai sponsoring mak onsa ita halo daftar nama ne ita ne kolega SD SMP ita la bela escolha emala ita pokoknya ita daftar nene husi ita ne família lai la bela hare yang kata ko ne tamona kelin lali kahanan lai mes daftar hotulai ne mos nya training khusus ya mai ben ya gambar mah halo daftar hotu ita ne família ita ne inang nya família ita ne amang nya família ita ne kolega sira TK SD SMP SMA ita register hoto nomos ita agora mahasiswa karik kolega sira be mahasiswa ne ita hakerek depois ita ne mestre sira hakerek hoto ita ne treinador sira ne narang hakerek hoto telai depois osidama hare falinha helafatin depois ninia be nomor telefone depois hoto tema ita halo avaliação tambor sida iha be kalau ita daftar nane ita sehetan esta terkit iha foundation pack nene livro foundation book nene iha jadi iha larang ita buat nina be apply sehanori jadi daftar namanya onsa sema kita buat atu komida uluk sema kita buat komida ikus onsa ita buat nina be daftar nama atuamenta iha neba se explica depois outro dia banghira daftar namanya iha ita buat komida ita buat convida nia baiha nia umaka maiha onia umaka mak halo plano ho onia apply ho dinune onia apply ajuda presentasi ajuda ba explica depois orsida sira mak fila mak helaba follow up usi kela formulário depois nia hakarak sosa nia hakarak daftar ini daftar depois outro nasar follow up depois konsultasi osida emasira nabe nasar konsultasi ne apply otu hansar ne hela depois ya training ru pertemuan sira iya ita buat partisipa ida nemak hanesan sara be
nasa kaseti livro sira nebe que bele apoio mai heita nebe o negócio né depois sira ida nene nasa sira nebe que sucesso na bao na railiur hetanga na careta uma bao na railiur nasa ida nene sira sai motivação bai heita hodino né ita bele nasara sucesso hanesan sira ne dunita halau business né ita sei la o mesa mas be é uma barak sei suporta ita mo sei sucesso ida nedet e obrigado ba ita botiran a atenção e bom sucesso aí que tá haluha hasuru fila fali é manebe convida ita botira obrigado